Hello everyone, welcome to my new vlog. Okay, no, ani katal vlog ko lamsogo. Okay, bahai tong mai no rok khup khai no rok jotono kaham no tong na no barbati ni bojora. Kai no rok ni ba sitang khur bai di ang khup khai no rok jotono no go safe no tong na. Okay. Ang video ni pai thago tini kaisa work from ni bepare kaisa kok sanai te khorok sa borok ni question ni ba answer nai te norok ani video no skip khai kari nai di abu sai mana ke norok ani video no ang last video du ta rima norok awak ni ta ke aro norok same question khai ang notice khai ka ang saja kongna no norok ano te sa question khai okay comment bar question khai same question abu jo tono reply dina it's not possible okay abun bagi norok ani video no paithak jora nai di skip khai kari saimana bagai ang saja kongna no bar reply dina khai joto reply dina phana se joto ni comment roglu gyaro goi thangla abun bagi norok nai dia ni blog ang tabu abok rok bai phantok songna phantok alu roi songna hinai tongo yanga abok rok ke bat khabe be kha tabok ke mui songna bagi ready kibo yes rok joto roi pai be kha je masla tona joto roi pai be kha tabok ke abok kisa kahan kai nei ke phantok ke sobrosne orang abok ke son dekha abna sopro bana tabe Syukro baik kha sekah ke syukro maria abok hap kerak nilagai than tok kisan desnai kisan baik kha kolsnai kaham ke kol bai be kha sapulei tabokhe thuklo be resnai samojina bagai phantok ni shat ni tei rogam khorei mojiga thong thuklo resnai yangani mui mon bai kha phantok bai abok rok somani alu roi te yang khani jinga butoi mane jinga mui borok khaimani bin chakni no bute ang ka kamana de ke tola kisa so toiri ramani obo botak mun kha mun bute kisa frani karshinai mokhe miani wahan mosteng ang tabuk muthungui tongo freezer dai tonman bagai jomo bai thangka ke kisa muthungna nai tabuk ang tabuk lechumo khichanai lejono jotono chana ni bezolongo hine ang khogui busli khibena bai kha bahan sini tarang mo ksinam na yobuno sham roi mosh roi fulfulai bachai mano sapulai banai mano thogono rogam tikhicha jabai kha angkhe thokja gom tiki chaka puti se hai to kan le chai ne gana putoi ang mix kana bai shinai সবাই সবাই তাই জন্য খরক জামা হিকিন জানাই যায় ট্রাই খাই নাই দিন রকম থেকে যদি চায় খরক কেমন রক থকসুগো
Ani mukhi ready ang tak jasnai marok chabai khangke tak mairok chabai srap cha pore mukhi chana hinnai khatai ang tini Laifang by chicken songna nayo current thangjak ni bage ang tak flashlight hoise video khai dong obokhe ang Laifang helep na baikha ke o chicken khe kormo ngui tong khana rok nok khana obo shuti fujak ni bage se nostongan hine shuti os ke yango khani karai tungui tong kha tabu khyang thok redes nai Norok Laifang by chicken to thoksukha angagi chirai fruma chama siamone bosorumpa ge agi chama ni jaya balokhan ge tak muidumani songai chana nai khatesh anga fru thoksukha chirai fruma samani Laifang by chicken awandro yangwani thok tungma singtunggai thokseran tongmekha yasre ganang tambo Tohan by Laifang Songnani easy singha current theke Jemne jeng haina thok by tohan tok bahan no chicken no songchai adaba ante hete no songnai just Laifang roi awan chini ri de nangoi thangka chini Laifang by chicken awan ru ang thasing pias rimani abono kisa fry khebe tak mosla ri rekha oro joton tongo hasing risho mosho gura khai ke eko jira rok joton tongo mosakathi rok kisa mosakathi gura red chili powder rok ta ke shutei rok joto robai sob rok robai abono kisa mosla no monroi erpore chicken kisan desnai awan druo ke alu khiriya Laifang simira nai tabo gang chicken kisan sinai chicken kisan na ojon kha masla lo ka hinte fry kha chicken kisan nai sabsa tonoi mojuroi erpore Laifang kisan nai ya Laifang tepe ro thamenis Naila betul jangan apa betul kai ni dong apa yang jom thang kang thang betul kai ni mang khar khar ben Iko ang chicken koli pai be kha camera okha suk shijai ge sak ngai nai thau ngai tong kha obo khe tabuk srap samo jina bage ang thuklu brusnai Laifang kisanya sani tabuk khe a Laifang kison brusnai mo chicken bute rang ya khudo ke Laifang kisonai apru ran disnai ka bute bore na nang bla Laifang ni besak ni tui bon khonai ke Rubayai kolai rusnai. Angai ko kolai pai bai kha thasingo konla nang bla konla nang ma bagai ang video khaina liya ke ta kolai pai bai thuklu rusnai abu tuina kisa ran bai kaham ke rani bai ang tuiri risinai erpore awandonai kaham ke putu mani pore Laifang re bai mani pore bon chori ni tuiro ran bai kha ke ang butiri rena kisa awan rena ni bagai kutubai ya ko bai khe awan desnai ke orang butiri mani betai kutukha ang awan renai awan kisa no renai tangni hindi chicken rogo mane tok bahan rogo mangso rogo awan belai rekhe thogya bela ke और के पातला खेनो रनाय किसा कम खेनो आवान रई रखा
syrup sa tone oi kari sinai chini boro rongni moi besek se kothok na tok bahan awandro rok norok thode thoksak angle thokjak sugomo ambagai no chaya balokha ang moi dule mani tongmani haipano songle chajagiyata haino normal khemang songle chajago ke tini khewan chuka songai chaina sinai hinai iko ani moi mon kha abo kari sinai ang kisa taste khainai kha thoksukha norobom tiki chainai de kaisa sak jodi chaya hinke baksa to cha khacha chaya samia jodi chaya khe try khainai de thoksugum tiki gabang ma borong na tom tiki chai pai khana cha khana ang saima no tob je chaya ro norok try khainai de thoksugum Laifang ke nah de goli se thangbai ke shi jakli ora laifang de man ke ta khang kari sinai amuno ang yak bai siro mai mane mobile long mai video khaima ba kisa lori phana mano aban bagi na kati ke ang norong no sana hin toma kokhe amo haise norok ano mane jodi ang work from ni bepare ani bepare ya work from ni bepare jodi alada ke Q&A video khaire na musukhe norok ano ani o video ni tolawa comment sa question khai tangi hindi norok ano kabang ma borong no kabang ma question khai ka ke ang comment to reply dia ang kaisa video siname separately up video wa ang norong ni jo to question ni answer nai norok jodi mane question sangna mu chungkhe ang khaini ta Q&A video norok jodi sangna ni question kori ke ta ang khai sakla ke horok sa borok samani banu sunggodo mane bos bai no kaisa kok sangna ni mu chungo bai o wa bor ni man te o wa basam ni de pai Giving third question ke ha omo haiwak bisa ang chosma kari ni bagi pori ma ang takakisa chosma bai thaka no to no mana chosma thobo lokal power sekre ke omo haiwak bisa boro ni man bai ang kisa sana ni muchungo hambai karen thang pai ke ang kisa sana ni muchungo hambai bo saiman na ni muchungo hin sana nai maning na ke ano bairing thabang no manai no ring suane manai o wak jung farm rima to jung balokha jung like 3-4 years sakang no jung farm rikha do afro kaisa baba ni khorok sa friend tongo bo uncle afro bo wak bini boss like 2-3 ta wak ro ta ba do uncle 2-3 ta wak ro uncle bin thani wak basa tongo wak basa tongke jeng afro bin thani ni tui de phaika ke take bor relia tangi hindi bin wak thui pai be kham sakango wak rok thui hin khana ka bama borong ni azara bin wak thui pai be kha gai tabuk chini wak jeng afro to mani no ke tabuk ke chini oro no jeng wak bu pari wo chini oro chela botongo buri botongo ta ke aroni no jeng wak bu samano ke asu wak ka bang mano pai nani rok possible yabla ke apan bagai jeng nizino wak mane nizino wak besa bari wota ke ang sawane baksa bora confuse panangi mana jeng je o wak besa to jeng nizio to big feet no chari o jeng no go to ke no rok sangma tongo jeng big feet simi de chari hini do big feet simi chari ya jeng wai su gonda bo chari o to no rong no saka jeng like the vegetable fruits rok jodon chariwa ke wak to kabang ma ke aban bagai jeng gondak rok asuk chari mayata je fruit chari mano afru ke charo jeng gondak borok jodon chao bong chai mong sakare chirai ni hoite tlang khai to tepsi easy ke borok chirai ni hoite pai tlang khang ke nogo je sapano chari wi loi khai mano tak sasine norok baksa wak kaisa ranai to nogo je chamani bara rok phano ro gunda rok chari wa abo joto no chari mano norok jemon babe je chari wi loi khaimani abo baise borok loying nai cherai ni hoite chari mani ba wa kotor hangke se bezal
angke wak chiko nong no khaje se pano chari loi khaima no ang nong no proof pofunu kane kaisa wak no chini aro ni wak tlang mani no bo tabu tamrok chai tong tinia alka blog abono funuk sinai mela rok chawo bo gundak chawo nok ni je hanta jotono chawo jotono chai mano ke tinin bage asung nong sinai ke tese sare sine noragana question khaina mo chongke kono Q&A video wak ni bepare ta ke wak ni bepare sungna mo chongke ang khainai video tupnai ke norok jodi question kri khe tang khaisakla ke norogani video no chacha ki tongke like share and subscribe khaina tapok di bye.